Kulumal Chabil Esil Liqaqua Jesucristo, Hoy Baom San Marcos. Salikutanan, nakiku kishkire. Numeko kung pagkalipalaw. Kunak akses chakabe, litinamit, keshkamle Jesus seri huku, barkwi kwan keb halang chik huku, keoch meningre. Tohanak kwakli hunim lakaksuti, utlishka okli palaw, nashkutri seri huku, akyo chino hake huku shban. Jesus kwan chi ishbe, yoji kwar chishben sok sholom, keraksi utkeshkere. Atzolonet, mamaka nakakwahke naktoso. Jesus ki ahro, kishkosli utkeshkere li palaw. Mat chokin, chanaka. Kichanakli utkichal hunim la tuktukilal, chirishikan kishkile Jesus rebli solom. Kaut nak aholeshi, kaut nak makaye papa. Uthunim la shiv ki oksa shole, nekeshkichire bilebrit. Ani putain, nakatli utipalaw nagipawatiru. Ratin likakwa. La palabra,